Stadion Timur 1, Perumahan Guru, atap-atap stadion. Inilah detik-detik peristiwa angin puting beliung yang menghantam atap tribun Stadion Rondong Demang, Tenggarong, Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur. Hujan deras disertai angin kencang mengakibatkan atap tribun Stadion Rondong Demang mengalami rusak parah. Tak lama berselang, tim BPBD Kukar dan relawan langsung menuju lokasi kejadian guna membersihkan puing-puing reruntuhan seng. Nah, tadi kita lihat korban tidak ada, yang pasti, tapi ada kerugian material sedikit karena tertimpa daripada dampak daripada angin puting beliung aja besar ya. Hujan deras disertai angin kencang juga melanda sejumlah titik dan menyebabkan pohon tumbang di wilayah Kutai Kartanegara. Warga pun diimbau berhati-hati saat beraktivitas di luar rumah.